Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biyag, ag progreso! Kastala ti biyag! Drama, apakaabulan, dagiti nagduduma, apagteng iti biyag! Ano sirigen, ket makapalit! Ngem ubog ti pagwadan, kadagiti mawaw, amasetnan! Kastala ti biyag! Isagsagot ka na kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Kastala ti biyag! Ket ita, adto'y ti may sapay apakasaritan ang may tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Sikamot gayam. Naimbag nga orasyo, tataryong. Ah, supas. At daimot mo asupas, kunam? Ha? Ay, saan asupas ti imot ko, tata? Sabong dagito'y aparakin ni Angela. Ay, just kaya kataaw. Apay ay apakibiyangam, ultimo agong kao. Saan nga agong, tata? Sabong ko na, para ka ni Angela. Na. Apay abugbog kawan nakmatay. Nagbastos ka na lalaki? Por Diyos, kasano nga tayo kasarita ni tataryong? Oh, Anya ti aramida. Ay na, paspasen siya amon ni tataryong. Sumro nga min ti kinatulang nanukwa. Mas tawak nga ron. 50 lang ti taon na ngam kas jay mutan. Kaslapay kitagkaabawan. Talaga kas tatibiyag. Basta nga aganos ka laang. Angela, anya nga eh. Kumusta ti dardarirag kong ayat ka ho? Manong Dante, imbagak meten kan ka. Sa anak pa'y anak kasagana ang makirelasyon. Angela, nakasaganak nga guray. Basta di na kumaparita namang sarungkargan ka ha? Adakan ka dayta, Manong Dante. Diyak kayat amang namnama ka. Ngamin, diyak kayat ang masakitan kanto itinakana. No di kanto gayam kabailan nga ayatan. Kasta timbaga ni Dante, may papankin ni Manong Aryong, anak. Ay, nanang. Nagrigat ka no akasarita kan pakibagayan. Angam, saan mati ko na? Ay na, Angela anak ko. Si kala ang tikatinunos ni Manong Aryong. Taulti mo siya, at dadagiti gundaway adi kang makapagkinaawatan. Tamong magtag, nakapsutan ti panagdengag ng. Nanang? Saan pa'y mat nga iso tay makuna alakayan? 50 laang titawon na. Ngam no apay anasapa nagtulang. Naungat pa'y no kasya adi na maawatan ti bagam kunkwana. Ay, kastala tibiyag, nanang. Amin tayo, madanon tayong tumat ti kasta. Kadawyanan iti lumaklakay kan bumakbakit ako nada. Kanayon mayrita kan makaungat. Sa bagay, pudno dayta anak ko. Ngamno si ka, jak pa'y pulos nakita anak kaungat kan ni Manong Aryong. Pasig apa nang idayaw ti mangag ko nga agaon iti bibig na para kan ka. Naisam ka kano nga men. Nanang? Iso amamati iti bagbagada. Ati isam kano amakay ayaw. Palok nangan na uray natangken apusaw. Kanayon ka kanomot ije balay dala kay Boryaw, Dantay. Sino ala kay Boryong? Na, di mo amaw. Saan? Apay, sino day jay? Kat je pagkas kasiraan jar armam je landlord Angela. Ha? Ay, si Kamay. Aryong tinagan na. Sana Boryong. Boryong kunak takanayon mo nga gungay.
Kasla kanayon na maborbor yung. Si kakit di mo. Tilay pampanagan mo iti tao. Kasursuron ko nga minda di alakay. Nagrigat ang maawatan ti ugali na. Anyat lut-lutuan, bebang. Tinapa, Manong Aryong. Na, nagbastos kan? Nagsaya ti saludsod ka? Aguuyong kung kunam kiday. Sino ti aguuyong? Sak? Ay, susapo. Adtoy kami man nga tan. Mangrugi manang ni Mang Aryong. Sa ita di ka sumumba. Ay una yan. Madi atikas tangaramid mo si kabebang. Naalas. Naimbagtasan nga imalakan ka di anak mo. Manong, sa bale, tinagdenggan nyo iti imbaga. Baga? Ay sas. Si kagayam ti aguuyaw. Kit-kita man naglawagain. Tanakangat nga ton di ilayt nga baga kung kunam kidain. Ay awan mo bebang. Nadadahilan tinunot mo. Ay na, Anghela. Talagang agnger-ngeryotak. Agasam, tasyak ka no ti aguuyong. Nanang, anya ka kadi. Among mati ka sa saad ni Tata Aryong. Saan aya? Ay, Oh, apay nanang. Ay na anak ko. Husto ti ibagbaga ti kadwan. Makapabaaw iti pungtot ti panagisem mo. Ni nanang mat. Pasablugan nakpailangan. Saan man anak ko? Agpaiso ti ibagbaga. Permi asuron ko itay. Ngam apaman anagisem ka. Adtoy. Kalmado akon. Saan akon amasuron pay. Nanang, Husto ka, anak ko. Saan arumbang agpungtutak? Tamok ti kasasaad ni Manong Aryong. Kas itinakunam, kas talatibiyag. Sigurado. Dumtengak tumat iti kas jay apuntaw iti panagbiag kaw. Oh, Dan. Si kamit gayam barok. Ha? Tata. Dante tinagan ko. San Adan? Dan nga rod ti kayat kung ayawag kan ka, apay nagturpekan? Ha? Di ka katagyaman ta pinapintas ko pa'y tinagan mo. Ay, nusak ti mapagura, mawagan kalangan iti di. Di? Apay ngay adi? Di ka nagsubsublay. Ha? ay, ala, apay ang nanang. Anyat mo tas pasamak dun ka. Napalalo mati ang lag mo. Ay na anak ko, talaga adyak malapdan. Apay ayan nanang. Anyat na pasama. Ay na, di mo nakita tada ka ngamin itay ijay banyo ka. Ngam, ay na. Talaga adyak malapdan anak ko. Apay nga rod nanang. Ni Dante, kinasuron itay ni Manong Aryong. Apay nanang. Kasano, katdan, ti panangawag kan ko na itay ni Manong Aryong. Apaman ana ilukat na tiri daw. Ay, kinurihir ni Dante inyawag kan ko na tilakay. Imbaga na adante tinagan na. Saan kat adan? Ngamay na, nakarkaron na makapaulok ti imbaga ni Manong Aryong anagan na. Anya ngay nanang. Di ka nulaangan tinagan ni Dante. Di. Apay ngay adi. Di kan agsubsuble ko na ni Manong Aryong. Sanan to yung panalpaak tiri daw. Anya. Di kan masaron. Kastala ti biyag. Naira na nga na pagpakaruan niya kimbalay ti pagnaday dan tararmam.
Agaanos ka. Talaga masurunak. Asar day dya alakay buryong Makita, buryong mutta, hindi awag mo, kanila kaya riyaw, ha? Ay namigaw. Talaga dyak nakaturog iti nakaro asuron ko kahit. Intun kon inuram kun di balay nila kay Aryong. Anya, di kad na irama na interarmam. Ay, makaswan ka pa iti arsaon. Talaga masurunak. Mala, ustog. Kasta latibiyag ko nakmay. Ano samlangayin apakibagayan nila kay Aryong? No kayat mo nga ituloy ti panagarem mo kanya ang hila. Sa anak ko man ngagpungtot kay. Hanggang salbag mo't nga mintay dya adante. Ay na, Tata Aryong. Amangan man niya ti mapasama kada kayo. No ultimo ni Dante kat pagpupungtutan nyo pa'y. Ang hila balasang ko. Bayan nyo, kasaritak to. Ibagaktukan ko na asar dengan nakon asar sarungkaran. Anya, aramidam dayta? Wen atata, tapno di kay agpungpungtutan. Ay na, saan balasang ko? Di mo paritan. Tama nga no bastusen nakakitday. Ang no iso ti pakaigapuan ti pagungtan nyo. Nasaysayat langan asaanen nga umay ditoy. Saan ka di? Ay, saan ako nga agungay balasang ko? Nakita ka unti na samit nga isem mo kahit iso anapunas amin asurun ka. Ni tata talaga. Ay, day tatiag paisaw. Husto launay day kunada. Ti isa mamakaayaw, palok nangan na, uray na tangkay na apusaw. Ni tata Aryong, tila ibagbaga nga. Agpaiso ti bagbagak, balasang ko. Pudno launay. Asino kayo ako nayo itay, nana? Armida, tinagan ko. Anya nga tigagarayo dito, nana? Anyaya ti bibiyang mo. Tila ang salsaludsudak ti song batam. Ha? Awan ti karbangam ngag saludsod. Nawatam. Anya? Ita, ayan ti banay ni Aryong. Ay, ijay pe abanda, nana. Ape adamdamagan nyo ni Tataryong. Di ka makaawat. Imbagak met nga awan ti karbangam ngag saludsod. Iso asumardeng kan ngag sasao. Dito. Sigurado ka, ang nagatang taamin na nanak ko. Suge. Winsana na. Kita na imbag Ang mga noad dapay nalipatan ta. Mabit lang ha. Ay, adda pa'y nalipatan tanana. Adda saan ta nagatang? Anya, ay katkatangan ta nga rudin ka. Tadikat masayang tibanog ta nagudong. Sige na. Ala, gatangan tan ti kurang tagawit tan. Ay, Aryong. Nasaya at mo nakita ka. Ha? Armida? Sika? Siyak nga rod. Anya ti aramidam ditoy. Di met adda kay di abroad. Di mo kunaan, adi ka maragsakan, anak kakita kanya. Ay, pumanaw kan ditoy. Ay, Aryong, di na ka di kailiw. Ay, si kati agdadataan nagbalew. Iswa pumanaw kan. Ha, anya ka din, ti ibagbagam. Dinggan na kumapay mo't Ay, saan nagsidsida iti dinengdeng? Tamay parit kanyak ti bugong. Ha, Iswa pumanaw kan ditoy. Saan ka kasapulan? Asino ti sa nga ili ni Tata Aryong? Ay na, jak amamaw. Armida ka no tinagan na. Ay, nagsuplada abakay. Anya? Ay, tinasayaat. Kartingam ti agaway. Sarunwa mo, ninanang mo. Tamangan no anyapay ti mapasamak. Ha?
Ingkan ang ila, ang mga numaladaw ti amin. Asino kayo? Sika ti rumbeng nga pagsaludsodak. Asino ka? Anya ti aramidam ditoy? Siyak ni Bebang, agnanaudak iti dayta balay. Anya? Ha? Isumat lagayam anagturad ni Aryo nga magpapanaw kanyak. Tasikan ti kadendenana. Anya? Ay, kwa kabsa. Adi nakawagan iti kabsat. Tapno mo, kayan ayat ko ni Aryong. Ha! Aga-agaw ka! Ha? Ni, nagbidot ka kabsat. Sabali tinagawatam iti imbagak. Nagbidot ka kabsat. Pangaasim, Tata Aryong. Kasaritam itinasayaat ni Nana Armida. Laglagi pam asinapol na ka. Kaya't asawan dayta, napatag ka kenkwana. Nasakit tinakam ko kenkwana. Tata, pangaasim ha. Agsarita kayon ha. Umanugot kayon. Agsarita kayon. Tabareng makapaginnornos kayo pay. Patya ka di pa'y naladaw ti amin. Pangasiyo, Tata Aryong. Ay, abay tama din ti makaayayo nga isem mo. Mala, gapuman lakan ka ang hila. Kasaritak ni Armida. Very good, Tata. Una yan, anak ko. Napagkapyam damanong Aryong kan manang Armida. Win nga rod nanang. Iso ang maragsakan ha. Dayta ama kaayayo a panagisem mo ti makagapo, anak ko. Dayta tinamagbanew iti kapanunutan ni manong Aryong. Ket nagkinaawatan dakin ni manang Armida. Ay na, nagkasataklakit din. Tanaadda anak iti anak akasken ka angela. Ni nanang mat. Pasablogan nakmanan. Ay saan? Saan anak ko? Agpaiso ti ibagbagakken ka. Talagaan na idumduma ka. Nang runa no kasta nga imisem kan. Maurnos amin abanag akas la imposible a maurnos. Gapuken ka anak ko. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Ti isem a makaayayo, paluknengin na uray natangken a puso. Tampok dito'y programa tayo. Kasta Latibiyag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Ken itimot direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kasta Latibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.